जोंथिनियाव पलनि काहिनि खोनानाय bo agio Christian onge pro bahai tongkha te Christian onge bahai tongkha akok no ti जों खोनालायनाय दाबो bo Christian onge pro bahai borok bono जों खोनालायनाय afro no sol subrani sakri rok no buthatna hnoi sikri sokro khe tongma jora agio sol hinmani pol no hinmani ongkha bo kaham ongai pol hinjak mani te hamya pro hinke hamya samkhai pro ke bono sol hinmani bo afro belai ke sol tamakhai je kaitorni sakri rono sikri sokro te buthatnai borok ongmani ongkha afro hinke Moskochni judai thum nukrogo sinijakna tui khe osai bokrorokni thani sui rohoti hinui sanai kha haike subraini lama himnai khorok sano phano nukhe bo brinobo chlanobo rumijero sailemo tlangkai man ano a jorao polkhe belai khe bini thani borokrok belai khe chubasok rumani ongkha a jorao pol bo Damascus ni je judai thumnuk rogo tawa sinijakna bagi bo belai khe samang tangmani ongha a jorao bo osai bokrogrokni thani je sanikha tamohni sanikha je kaitorni borokrono bo satok pitok khainani bagui belai khe bo osai bokrogrokni thani sanikha lama khimnai je khorok sano phano bo ta buri ongthok sela ongthok kaitorni musungtui tongnai borokrokno bo tamo Jerusalemo tlangui man ano bo Jerusalemo tlangui mannai hinui je bo samani ongkha thangte bo Damascus sokpai tutui phuro asomsa no khani pohor bini yak yang jeng phaikha pol boro thang hingke Damascus thango tamoni himba kaitorni borokrono satok pitok khainani bagui bo osai roni thani bo permission sanai thangka thangmani jorago bo Damascus je kaitorni borokno satok pitok khaina hinui thangma jorago lamao je thangte jorago lamao je chukna hani noka sakani pohor phaiui bini yang jeng phaika hinui sao bo hao klaikha afro tamo ongkha je chukna hani pohor je sukpaimani jorao pol hao klaiui thangka bo hao klaikha haike hai hinui kok sama khnaka a jorao hai hinui je pol kok sama khnaka tamo hinui o sol nung ano tamo ongui satok o jorao o sol nung tamo ongui ano satok hinui je kaitor pol no sol no sungka afro kaitor sungmani hingke abo kaitorni je borokno je satok pitok khayo hingke borokno ma khayo abo haya kaitor no se khayo abo hai ongmani bagui bini bwsarokno satok pitok khayo hingke bini bwkha belai khe kosto nangjakmani bagui solbo abo haike bini bwsano kwbangma borok je borokrono bo hamya khaimani bagui satok pitok khaimani bagui kaitor bo belai khe bini khao nangjakmani bagui bini bwsano satok pitok khaimani bagui bonobo khaima abo haini bagui bo solno sungka o sol nung ano tamo ongui satok bini bwsano simin khaima ongya bonobo khaima klaio hinui ongha pro pol klai jak tutui afro sungka o subrai nung sabo hinui bo sungka afro sol bo siniyani bagui tamo hinui sungka o subrai nung sabo hinui sungka tabo borok kwbangma abo hai ke kaitor no siniya borok abo hai khe takphano o subrai nung sabo siniyani bagui abo hai ke sungnai kwbangma tongo a bokhorang hai hinui saka ang jisu nung satokgui tongmani a borok afro chukna hani ongkhorui tamakani khorang sukpaikha hingke ang jisu nung satokgui tongmani a borok ni sa jebo satok pitok khaiui tongmani sabono khainke kaitor no jisu no se khaima klaio hinui saka ang jisu se hinui saka nung painjono usta rwnaile belai kutuk a jorao jisu Christ tamo hinui saka nung je painjono usta rwmani abo belai ke kutuk hinui sai rekha polno uklaijakbai tamo sungka haike bo kwlui rawui wanajakgui nung ano tamo khlaidi hun subrai afro hingke bini bwsak rok kwlui se wanajakha kwbangma wanajagui se bo subrai no tamo hinui sungka nung ano tamo khlaidi hin subrai hinui sol sungka hinui sakke subrai bono tabo bachadi tauno thangdi haike nung tamo ma khlainai aro sajak ano hinui saka afro o subrai no sol sungka ano tamo khlaidi hin hinui subrai no sungka subrai je bono saka borno tamo hinui saka bo taboko bachadi hinui saka bachagui tabo nung thangdi hinui saka thangdi hinui je tauno bono thangdi hinui saka solno tauno tamo sajakano abo hai khlaidi hinui polno saka sol bai himnai rok thaisa phano pongyaugui bathagui tongbaikha a jorao pol bai himnai pol bai thangmai bini sakri rok
borok pungyawi bathagui tongbaikha tamoni himba je polbai solbai je kaitor je chokna hani kok sapro afro bo khnawi simin tongkha ajora bok thaisa phano kok salia ponglia borok a kok samano khnaka phiaba khoroksa no bo nuglia ajora wo bini sagiri rok solbai kaito je kok samani jisu kristan afro borok khnaka haifano khoroksa phano nuglia ni saka sol hani basakha mokol phioka phiaba mungsabo nuklia ajorawo bol hani busagui mokol phioka apro hingke bo mungsa phano nuklia bini mokol phulase ongoi thangka o sungsani mani tokmaro kuno phano se nuklia haike borok kuno yak toloi damaskos so tlangkha apro hingke bini sagri rok tongmani bo solno yak romoi je damaskos o tlangui thangka nokha saldam jorabo mokol nuklia ajora hingke sol noka saldam jorabo mokol nuklia ongkha apro bo mungsabo chalia nunglia apro hingke sol kuno phano chalia nunglia oi tongkha Damascus Anania hwnoi sagri khoroksa tongo abo khe Anania de Damascus tongnai subrai bono imango hai hwnoi saka Anania no imango hai hwnoi saka nisa o Anania subrai ang orose hwnoi bo saka Anania tamohni saka subrai no ang orose hwnoi saka bo imango nukha Anania hwnoi khoroksa phaioi bini saka o yakberakha haike bo haino hai mokol nukha o jorao Anania imango nukha bo yakbera mani bisingtei sol mokol nukmani Anania hai hwnoi saka subrai o borokni kok ano sanai bangkha Jerusalemo nini borokrokni thani bo asuk samo hamya tangmarok no ano sanai bangkha o jorao Anania no je sol samung hamya khlaimani kwbangma borokrok Anania no samani bangkha ni sao subrai bai je imang nukma jorao Anania o kokno tui borok salaika Jerusalemo bo borok kwbangma Anania no je soltokmung hamya khlaimani je Jisu Kristoni sagrirono satokito khaimani o kokno saka phia Damascus nono surinai joto borokno rumui manna tuikhe osai okra rok bai sajagui bo oro phaika phiaba Damascus se nono surinai joto borokno rumui manna tuikhe joto borok rumui manna tuikhe se osai okra rok bai sajagui bo oro phaika ni saka subrai bono hai hwnoi saka thangsidi bo ani borok chongjak boini borok rok bogra rok te Israel rok ni thani ano sini rwnai bagui ang bono chongkha apro subrai tamo hwnoi saka Anania no thangsidi bo ani chongjak boini borok rok je bogra kaitono je sinia borok kwbangma tongnai borok Israel ni borok rok bo se ano sini rwnai ang bono chongkha hwnoi kaitor saka bo ani bagui busukse tekto mannai nang no abo ang no phunuk ano bo saka je sol kwbangma bini bagui tekto kosto mannai hinoi je Anania no saka Anania no phunuknai hinoi kaito saka aboni bagui no Anania thangui nugo habui kha haike solni saka yak berakui hai hwnoi saka Pol aprungke belai khe kaitoni thani suriye tongo Anania hammani jorao hingke kaitono khabai khukbai bo nok bisingo habai suriye tongo a jorao hingke Anania hapka bini yak berakha yak beraoi hai hwnoi saka takho sol suprai ano rohorkha apro solno saka kaitor bono rohorkha hwnoi sawi rekha Anania abono Jisu ni saka apro Anania saka Jisu se hinai nung oro phaipuro nung bai lamao nukjaknai jorao bo phaipuro lamao je chokna hani je pohor khaioi nukjaknai abo hnoi Anania saka nung bai no hai mokol bo nuknai tui khe phola kwthar bo kobol jaknai tui khe bo ano rohorkha a jorao Anania tama hnoi saka polno bo mokol bo nungnai tui phola kwthar bo kobol jaknai tui khaioi kaitor bono rohorkha solni aro hnoi solno saka loge no a bufur hai tamo bo solni mokolni klaikha haike bo hai no hai mokol nukha apro sol bahaike ongkha loge no a bufur hai tamo bo solni mokolni klaikhansa a bufur hai ke klaiei thangka ni sao solni mokolni bo hai no hai mokol nukha a bufur hai klaiei bo sol mokol nukha ni sao bo basakha haike baptisma ongkha porengke bo basakha baptisma ongkha bo basagui baptisma ongkha Anania bai ulu chamung kisa chakhe bo busago phan manjakha sol Damascus ni sagri rok bai nokha salnoi saltam tongkha apro hingke bo saltam
hota maichayawi sol tongmani bagui bini busarok belai gleikha bo kisasa maichamani bagui bini busak phan manjakha hinsa sol Damascus ni saikri rok bai nokha salnai saltam tongkha apro hingke Damascus ni je saikri rok bai bo nokha saltam tongkha.